Паважаныя сябры, прадстаўляю вашай увазе зборнік народнага паэта Беларусі Якуба Коласа «На прасторах жыцця». Кніга з творамі песняра выйшла ў друк 100 гадоў назад. Аповесць Якуба Коласа «На прасторах жыцця» першы буйны мастацкі твор у спадчыне народнага пісьменніка, напісаны на матэрыяле сучаснасці. Чым жыла моладзь 100 гадоў назад? Якія праблемы хвалявалі жыхароў вёсак? Які заўтрашні дзень чакае? Адказы на гэтыя пытанні вы зможаце знайсці, прачытаўшы аповесць. Прапаную паглядзець урывак з аповесці «На прасторах жыцця» у выкананні самадзейных артыстаў мясцовага раёна. Стёпка! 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 Может, ты до нас? Ну, але, до вас. Здорово же, Стёпка. День добрый. Сядай же, Стёпочка, у нас. Сядай. Аленочка, покажи, дочушка, Стёпку рисунки свои. Ать, какие там рисунки? Ну, чего ж, дочушка, Стёпка покажи. смеяться будет. Ось, поглядите. Ну, гляди. Добрые малюнки. Это ты сама рисовала? Сама. Я, напэўна, таких не нарисовал бы. Да что ты кажешь? Нарисовал бы. Я еще лепше нарисовал бы. Как получился? Хіба что, как получился. А что у вас в науке проходится? А мы все комплекс распрацоўваем. Что у вас в этих яких там комплексов проходите? Як ты смешно сказал, комплексов. А халера их ведае, што яны і як яны там. Не чую я такого поганого слова. А што гэта за навука? А гэта так. Бярэцца які-небудзь прадмет або з'ява, скажам, калодзеж, і разглядаецца з усіх бакоў. Як вы калодзеж з усіх бакоў разглядаць будзеце? Вы што, яго з зямлі выкопваеце, ці што? Не, мы разглядаем, мы разбіраем калодзеж. Я труп разбіраеце? Не, дай сказаць. Мы разглядаем, для чаго ён патрэбен людзям. Так гэта кожнаму дурня вядома. А як пападае вада ў зямлю? Гэта вельмі проста. Вада знаходзіцца ў вечным стане руху. Ад сонца яна паруе, з пары робіцца хмары. З хмар ідзе дождж. Ты што, забыла? Мы гэта з геаграфіі праходзілі. А мы ў комплексах усё разам разглядаем і геаграфію, і гісторыю, і ўсё-ўсё. Гэта значыць так. Поставілі табе на стол локшину, кислое молоко, яечню. Взяли одну посудину, слили это все туда и ешь. Глупства гэтыя ваши комплексы. Мне ясно. Не, ты дарма на іх нападаеш. Каб ты зрабіў адзін другі комплекс, ты бы пабачыў, што яны не такія ўжо і кепскія. Глупства. А мы свае газеты пішам, Газеты? і журналы. Что вы пишете? Усё. Апавяданні, вершы, заметкі розныя. Часам на каго-небудзь крытыку напішам. А кто их читает? Усе чытаюць. Вывесім газету на сцену і чытаюць. Я не раз не думала, каб ты быў там, напісаў бы, усе чыталі б і смяялись.